Күндү оҕолор, мин эһиэхэҕэ билигин саха норуота уруккаттан сөбүлээн истэр уонна ааҕар биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин туһунан остуоруйаны ааҕан иһитиннэриэҕим. Биир сарсыарда туран биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин алааһыгар сыһыыга ынаҕын сылгылыы барбыт үһү. Алаас сыһыыттан биэс салаалаах бэрдьигэс оту түһэрэн ылбыт. Силиһин да, лабаатын да алдьаппакка хоонньугар укпут. Дьиэтигэр аҕалан суорҕаныгар суулаабыт, сыттыгар ууран кэбиспит. Ол кэннэ тахсан ынаҕын ыы олорбут. Арай ыы олордоҕуна хобо чуораан лыҥкынаабыт, кыптый тыаһа кыыр гына түспүт. Онуоха эмээхсин соһуйан үүтүн тоҕо быраҕан биспит. Уонна дьиэтигэр сүүрэн киирэн көрбүтэ, ото отунан сытар. Тахсан ынаҕын эмиэ ыы олорбут. Эмиэ хобо чуораан тыаһаабыт, кыптый кылыр гына түспүт, Соһуйан эмиэ үүтүн тоҕо бырахпыт. Көтөн түспүт, көрдөҕүнэ дьиэтин хаҥас өттүгэр хандьыл таас харахтаах, укулаат таас уостаах, сырдык таас сирэйдээх, икки хара киис атахтаһа сыппыт курдук хаастаах, таҥас бүтэй этэ көстүбүт, эт бүтэй бүлтэһэ көстүбүт, бүлтэс бүтэй сириитэ көстүбүт үчүгэйкээн бэйэлээх кыыс оҕо олорор үһү. Били бэрдьигэс ото маннык буолан хаалбытын соһуйа көрбүт. Бу кэмҥэ хайҕамсык хара хаан тойон уола хара киис саҥыйахтаах хардьыт бэргэн хара тыатыгар бултуу барбыт. Биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин дьиэтигэр дьиэтин таһыгар чаллах тииһэ сиэрэй тииҥ олорбут. Бу киһи маны булан ытыалаабыт, хара сарсыардаттан ытар, Биирдэ биири даҕаны таппатах. Күн киириитэ буолбут, оноҕос үллэс үүтүн устун түһэн түһэн хаалбыт. Эмээхсин оноҕоспун ылан кулу дии сатаан кэбиспит. Муннун хаана бураллаабыт, имин хаана иимиритийбит, сүүһүн хаана сүүрүктээбит, ойоҕос өттүттэн уордаах санаата киирбит, кэтэх өттүттэн киһиргэс санаата киирбит, көтөн түспүт. Көтөн түстэҕинэ дуу, били кыыһы көрбүт, көрөн баран уҥпут. Ол кэннэ өйдөммүт. Тахсан сүүрбүт, атын үрдүгэр олоро түспүт. Сүүрдэн кэлэн дьиэтигэр көтөн түспүт, аҕам диэбит, ийэм диэбит. Биэс ынахтаах бэйбэрэкээн эмээхсин маннык үчүгэй кыыстаах. Бу кыыһы ылан кулун, маныаха аҕата тоҕус атахтаах киһини атаарбыт. Бу дьон сүүрдэн тиийэн биэс ынахтаах бэйбэрэкээн эмээхсин көтөн түспүттэр. Били кыыс үчүгэйиттэн бары тарайа-тарайа уммуттар, өйдөнөн таһырдьа тахсыбыттар. Арай биир эрэ киһи бэрдэ хаалбыт. Эмээхсиэн, бэйбэрэкээн, хайхамсык харахаан тойон уолугар бу кыыскын биэрин үһү диэбит. Онуоха биэриэм диэбит. Кыыстан ыйыппыттар, барыам диэбит. Суоттуун алаас сыыһы толуоҕун тухарылсыҥыны ынаҕын толору үүрэн аҕалан кулун диэбит эмээхсин. Маны истэн баран чыпчылыйах бэтэрээт түгэ салгыны ынаҕы толору үүрэн аҕалан биэрбиттэр эмээхсиҥҥэ. Кыыһы сир курдук симээбиттэр, тап курдук таҕыннарбыттар, тыллаах-өстөөх чоочугур чооҕур маҕан аты аҕалан баайбыттар, көмүс ыҥыырынан ыҥыырдаабыттар, көмүс үүнүнэн үүннээбиттэр, көмүс суларынан сулардаабыттар, көмүс кычымынан кычымнаабыттар, көмүс чаппарааҕынан чаппараахтаабыттар, көмүс кымньыынан кымньыылаабыттар. Күтүөт кыыһы сиэтэн таһаарбыт, атыгар мииннэрбит, илдьэ барбыт. Айаннаан испиттэр. Ол иһэн Хардьыт Бэргэн хара тыаҕа саһылым айата баар, мин онно бардым диэбит. Эн бу суол устун бара тур. Суолун икки аҥыы арахсыаҕа, илин диэкиттэн үс киис тирии тыйаммыт, онтон арҕаа диэкиттэн тыстаах баттахтаах мойбордоох атыыр эһэ тириитэ ыйаммыт буолуоҕа. Бу үс киис тириитэ ыйаммыт илин диэки суол устун бараар диэбит. Ыйан баран эр киһи саһылын айатын көрө баран хаалбыт. Кыыс баран испит, баран испит, дьэ бу ыйыллыбыт суол арахсыытыгар тиийэн кэлбит. Онно кэлэн умнан кэбиспит. Эһэ тириитин ыйаабыт суол устун бара турбут. Туруору тимир балаҕаҥҥа тиийэн кэлбит.